able to be recognized easily and participate in the deliberation using the e-chamber system. Thank you so much. From the Speaker's office, thank you. General business, questions or notice to ministers. Honourable members, being a Tuesday, the government chief whip, Honourable Chief Whip. Good morning, Honourable Speaker. Just a little variation on the order paper. I beg to move that we vary the order paper and start with Government Business 3A bills. After that, then we will go back to questions with, we'll start with Minister of Energy and we'll be moving downwards. Thank you. Honourable members, there's a motion that we vary all standing orders in order for us to tackle Government Business 3A bill. On the report stage, is it? Okay. Then after that, we go back to the questions. And then we start with the Minister of Energy. Those of the people say aye, and those of the government say no. The ayes have it and the motion is carried. Government business, bill, report stage, bill number 17 of 2024, real estate management. Honourable Minister. Thank you very much, Right Honourable Deputy Speaker. I wish to report that Bill number 17 passed through the committee stage with an amendment. And the amendment was done on section 26. And Mr. Speaker, I beg to move that the bill be read a third time. I beg to move. And passed. First, Bill number 17 of 24 be taken today. I beg to move that third reading of Bill number 17 of 24 be taken today. Thank you very much, Right Honourable Speaker. I wish to report that I beg to move that Bill number 17 be read for the third time today. I beg to move. Thank you so much, Honourable Minister. Honourable members, there is a motion that Bill number 17 of 24, that third reading of Bill number 17 of 24 be taken today. Those of the opinion say aye, and those of the government say no. The ayes have it, and the motion is carried. Third reading, bill number 17 of 2024, real estate management. Honourable Minister. Thank you very much, Right Honourable Speaker. I beg to move that Bill number 17, Estate Management Bill, be read a third time and passed. I beg to move. Thank you so much, Honourable Minister of Lands. Honourable members, there is a motion that Bill number 17 of 24, Real Estate Management, be read a third time and passed. Those of the opinion say aye, and those of the government say no. The ayes have it, and the motion is carried. The bill has passed. Congratulations, Honourable Minister of Lands. As per the motion that was passed, we now go back to what was agreed. Secretariat. General business, item 2B, questions or notice to ministers for oral replies. Honourable members, as was agreed by the House, we therefore proceed to questions that the Minister of Energy. Question 343, the people of Tolo Southwest. Tolo Southwest. We proceed to Machinga Central. Question 344, Machinga Central.
Thank you. Thank you. Mr. First Deputy Speaker, sir, good morning. I rise to confirm question 344 appearing on today's order paper in my name. Indeed, is coming from the people of Machinga Central. Thank you, sir. So much, the people of Machinga Central. Honorable Minister of Energy. Thank you, Mr. First Deputy Speaker, sir. I would like to thank the honorable member for Machinga Central for his question, in which my ministry is being asked if there are considerations to provide MAREP drop-down transformers in the areas of Ngongondo Trading Center and Group Village Headman Ngongondo, and the Wadi Trading Center under Group Village Headman Wadi, which are situated along ESCOM main lines. First, Deputy Speaker, sir, I would like to inform the honorable member that both Ngongondo and Wadi trading centers are in the MAREP master plan, which is a tool that guides the prioritization of sites to be electrified in a particular phase. First Deputy Speaker, sir, I would therefore like to inform the honorable member that the two sites will be considered for electrification in the near future phases, likely to be MAREP phase 10. I thank you, Mr. First Deputy Speaker, sir. Thanks so much, Honorable Minister of Energy. Supplementary questions? Honor members, as I said, you want to move forward, switch on your mic, then I'll recognize you. Thank you. Honour member. Thank you very much, First Deputy Speaker. I would like to ask the Minister of Energy, through this supplementary question, to do with the drop-down transformers in the areas of Majiga at Chisempere. This is the area that is connecting electricity that is going to the new site, Mirenje, and of course Chisempere Trading Center. The people have been asking for a very long time since the lines have passed through this trading center. When are we going to have this drop-down transformer at Majiga Trading Center, and of course Chairoko Trading Center, and part of Nkamenya Trading Center, where people have been expecting electricity for the past 7 years, whereby they have been told that we'll give them the transformers, but the transformer is not coming. So we ask you, the minister, to consider these areas so that maybe we can have transformer. But on the same, let me thank the minister, because in MAREP 9, all the areas that we asked for have been covered. Thank you. Thanks so much, the people of Kasungu North. Honour Minister, through your endeavors,
I may pick some more, then you respond in that manner, please. Thank you. So we go to the people of Mangochi South. Thank you, Right Honorable First Deputy Speaker, for recognizing Mangochi South. I would like to ask the Minister a supplementary question. Could he consider revising, I don't know whether it's policy or his way, the ministry's or the MAREP's way of doing things, which will be, I think, cost effective. I'll give an example. MAREP 9, they are wiring, or there's a site in next door constituency. And yet, I've got a trading center, Noble, which have been promised. I know it's appearing in MAREP 10. But what's the use? They're going to wire from my constituency, a certain area, and then cross over to my next door constituency, leaving out the site that's earmarked for MAREP 10. Is that cost effective? Because what will happen now is they'll leave out this very, very important place, and I'm having headaches with people. Headaches. They've been coming to me, they've been coming, I think, to the ministry, they've gone everywhere. MAREP 10 will come back, and in the end, I think they'll use more money. And yet, that could have been done. We had applied at the same time, but they left out this other place. That has happened in many, many areas. I've got a lot of places that have been left out. The MAREP had come to survey, and everybody's looking forward for these places to be electrified, like Lumeta Trading Center, which is a very big trading center. Budu, Kopo. By the way, you mixed up Kopo and Nkope. So I think my electricity is going to Nkope to Honorable MP of Monkey Bay, when it's supposed to come to me. So these complications, please, I don't think we should be coming, waiting for Parliament to fix things. I thank you, Right Honorable Second Deputy Speaker. Thanks so much, Honorable Member for Mangochi South. Before I recognize the Minister to respond, I just want to confirm if Charles Sento is in the House. You are? Okay. Well, we've missed one question on energy, but I know we're going towards the rainy season. Yes. So, Honorable Minister, you respond after Mzimba South has put his question. Mzimba South, then we'll go this side. Yeah. Thank you so much, Mr. First Deputy Speaker, for giving the people of Mzimba South to ask a supplementary question to the Minister of Energy. Firstly, let me thank him through His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera for lighting the electricity at Loviri. It was colorful. It was one of the trading centers that most of politicians were politicking on it, but Lazarus Chakwera has done it. Now we have electricity at Loviri Trading Center. The supplementary question that I had is that, as you are aware, Mr. First Deputy Speaker, in my constituency I have two traditional authorities, TA Mzuguzugu and TA Mziguola. TA Mzuguzugu, at his headquarters at the Penguin, he has electricity. By the time we were submitting Loviri Trading Center to be electrified, we also submitted the headquarters of TA Mziguola at Mchakachakeni. But this site of Mchakachakeni has been missed in the MAREP 9. I just wanted to find out if there can be any special consideration that we can have electricity at the headquarters of TA Mziguola, which is Mchakachakeni. We have got a lot of government facilities there, CDSS, primary school,
a court, and also a headquarters for TM Zgola. I thank you, Mr. First Deputy Speaker. So much, Honorable Member for Mzimba South. Honorable Minister. So the system is taking time but I've given you the space here. This, I've done it. Thank you very much, Mr. First Deputy Speaker, sir. Let me thank the honorable members, those who have made the supplementary questions. First, I would like to thank all members for giving the flowers to His Excellency, the State President, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, to smell them when he's still in the office. He spoke in this August House on the 9th of February, 2024, to the nation, but also to the world at large. In the energy sector, he mentioned about access to electricity, which is affordable, reliable electricity. The honorable member for Kasungu North would want to have the trading centers in his constituency, namely Majiga, Chisempere, and the Chiroko trading centers, to be electrified. A matter of drop-down transformers, or a cable, or a meter. Indeed, I would like to assure the honorable member for Kasungu South, for Kasungu North, that my office and the contractors who are on the site in the district will look into it so that these trading centers can benefit according to the directive of His Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, under ATM strategy. Smart agriculture, which requires electricity. Tourism, which requires electricity. And then mining. Your area is full of untapped Honorable Minister, address the chair. Of mining. Going to Mangoti South. Indeed, I sympathize with the people of Nombo Trading Center that your opinion of cost-effective solutions is very, very important, but also time. And most of the trading centers indeed are growing very fast, and they need these services. We'll look into it so that before the MAREP 10, as it is highlighted in the master plan, while the contractors are still in the district, so that Nombo trading centers can be given a priority of
revisiting the quotation which was done if the materials of Marip Phase 9 can be enough to cater Nombo Trading Center. The last supplementary question on this question was Muzimba South. Indeed, he has started thanking the leadership of this country for electrifying Ruviri Trading Center. And I think most of travelers to the north, they do stop there, do their little shopping on farm produce. So he's asking if my ministry can consider electrifying the trading centers in the TA Mzukuzuku and the TA Mzikuola at his headquarters, Mchakachekeni headquarters. And I would like to assure the leaders and the traditional leaders in these areas that the administration of His Excellency, Dr. Lazarus Makate Chakwera, will look into the issues of these traditional leaders, the Ngoni leaders, and their headquarters in order to promote unity, but also the ATM strategy. I thank you, Mr. First Deputy Speaker, sir, and the honorable member send my bayete to those traditional leaders. Ngiyabonga kakulu. Ngiyabonga. Thank you so much, Honorable Minister of Energy. In a special way, we are blessed this morning to host CCJP Kasungu chapter. We have 45 visitors under Kasungu CCJP from the various constituencies that are coming to pay us a visit here at Parliament. Mobadira tutokozeni alendo atu CCJP emujo Kasungu tangu emirirani kuti wanawanu akuoneni imirirani CCJP. When some of you came from Kasungu North, of Honorable Mike Bango. Honorable Mike Bango, can you stand, please? Where Honorable Bango, if you're in the chamber. Any member from Kasungu, Honorable Ntonga, if you're in the chamber. Honorable Ntonga, just wave. Thank you so much. Honorable Jai, if you're around. Okay. In a special way, feel welcome at Parliament on behalf of the Right Honorable Speaker and the entire leadership from the government side and the opposition side. This is a home, and we appreciate the role that you play in peace management. Thank you so much. You may have your seats. Thank you so much. In a special way again, we have guests from Potola village and in Tuntama that are paying courtesy call to Parliament through the Deputy Speaker's office. Mobadira makolo oka Potola ndikuja kuntuntama tangu emirirani pema khalapo emirirani somukwambiri. Ndapemphe agumba Mungu emirira malo mwa Speaker, Deputy Speaker, Mungu abebisa makolo akucha mama yao. Tatogoza, Zongwambiri. Thank you so much. We proceed, and now we go to the question under, from the people of Chiradzulu Central. Chiradzulu Central, confirmation. Thank you very much, Honorable First Deputy Speaker. Indeed, I would like to confirm that question number 363
appearing on today's order paper is indeed coming from the people of Chirazo Central. Thank you. Thank you so much, Honorable Member for Chirazo Central. Honorable Minister. First, Deputy Speaker, sir, let me thank the honorable member and the honorable members of this House. I would like to thank the honorable member for Chirazo Central for his question, in which my ministry is being asked to consider electrifying the following centers, which are some of the fastest growing trading centers in his constituency. 1, Chawe School, Trading Center in Group Village Headman, Kasawali. 2, Group Village Headman, Nsinya Headquarters. 3, Maiwa School, Trading Center in Group Village Headman, Masala. 4, Pyramid School Trading Center. And 5, Mitawa in Group Village Headman, Kalanje. First Deputy Speaker, sir, I'm pleased to inform the honorable member that all the above mentioned centers were already submitted by Chirazo District Council to be incorporated in the 2020 to 2025 MAREP Master Plan, which was reviewed in 2023. First Deputy Speaker, sir, I would like to inform the honorable member that out of the above mentioned centers, Maawiwa and the Pyramid centers are going to be electrified in MAREP Phase 10, which is in the planning stage. Furthermore, Mr. First Deputy Speaker, sir, I would like to inform the honorable member that the master plan is a tool in which the sites or the earmarked sites to be electrified in a particular phase is done according to their ranking. Mr. First Deputy Speaker, sir, I would therefore like to inform the honorable member that Chawe and a Group Village Headman Nsinya and Mitawa centers will be electrified in the future MAREP phases. I thank you, First Deputy Speaker, sir. Thank you so much, Honorable Minister. We now recognize the people of Mangosh Malombe. Mangosh Mankipe, sorry. Thank you very much, First Deputy Speaker. But apologies, I was supposed to recognize Mangosh Malombe. Wait a minute. Mangosh Mankipe, because he stood during the first round. So in this case, because of already pressed Mangosh Malombe, proceed, sir. We recognize Mangosh Mankipe after him. Thank you. And then we'll go to Dedza. Thank you. I should start. Thank you very much, First Deputy Speaker. Thank you very much. First Deputy Speaker, my supplementary question to the Mangosh Mankipe, I said you'll be after Malombe. Thank you very much, Right Honorable Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker, for according people of Mangosh Malombe to have a supplementary question to the Minister of Energy.
Honorable Minister, my question is, Mangochi Malombe, that is, we were given the line from Mangamba to Chiunda Clinic, then going up to Chiunda, Sabtier Chiunda Trading Center, and from again the Chiunda Clinic to Misoro Trading Center. Now, it was only the first phase whereby people were given, they were compensated. And they were promised that they will be compensated in the second phase. But up to now, I'm talking about MAREP 9. Up to now, they have been not compensated. And up to now, we don't know anything what is happening about MAREP 9 in Masanje Ward. No poll, no any official from MAREP is coming to my constituency. Now that's why I'm standing here to ask on behalf of the people of Mangochi Malombe, especially Masanje Ward, TA, Chiunda. Thank you. Thank you very much. Mangochi Mankibe. Thank you very much, First Deputy Speaker, sir, for allowing people of Mangochi Mankibe to ask a supplementary question to the Minister. May switch off the audio system, please. Thank you. First Deputy Speaker, I would like to ask for a drop-down. Yes, First Deputy Speaker, I would like to ask for a drop-down transformer at Tukululu. We have Tukululu is on the way to Kanyenga, a junction from Kope, and I think the Honourable Minister is very familiar with these places because that's his second home. And just wanted also to find out how long it takes to actually illuminate the site when the transformer has been installed. You know that in Kope, Trading Center has been installed with a transformer, but we still don't have connections there. ESCOM is taking too much time to connect the people, despite most of them having done the wiring and paid for the installation fees to ESCOM, but nothing is happening. Again, Ponya, after Kasanga, transformer has been installed, but there's no lighting, no illumination up to now, and it's taking months. So since the Honourable Ministers are familiar with these places, I wanted him to give us an indication as to when these people will enjoy the electrification of these places. But the main question is drop-down transformer at Tukululu. It's a famous trading center, so the connections have gone to Kanyenga, and all the wires have passed through Tukululu Trading Center. Thank you very much, First Deputy Speaker. Thank you so much, the people of Mangochi Mankibe. Honourable Minister, and then we'll take two more. Honourable Minister. Through you, Mr. First Deputy Speaker, sir, let me thank the people of Mangochi Malombe through their honorable member for his supplementary question, where he is asking my ministry to consider electrifying Masanje Ward. Honourable Minister, switch off the other audio system. Thank you. To consider electrifying Masanje Ward under TA Chiunda in Mangochi Malombe. Indeed, the process, if the compensation were done, I would like to ask the honorable member to liaise with my office so that
I can identify and give him the name and the contact of the contractor who is going to do the works in his constituency, Masanje Ward under T.H. Wunda. Some contractors are given 15 sites within the district, some 15 sites with different districts. So it could be the contractor who is assigned for Masanje Ward, who won the contract, is somewhere within the district or somewhere in the southern region. However, I'll be willing to share the contact. But it can be also to all members that I can share the contacts of the contractors so that they can be also following up with those particular contractors in their constituencies. On Mangochi Monkey Bay, let me thank the honorable member for his supplementary question, where he's acknowledging electrifying or the construction of lines has been done, but what is needed is energizing those lines. Let me assure the honorable member that the Tukululu Trading Center, the Nkope Trading Center and Poja, indeed will be energized. The contractor did its work, and I'm very aware that it was ESCOM which was energizing or constructing the power lines in your constituency. However, there was a challenge of a certain component which was missing in many of the constituencies which the power lines are constructed, but what is remaining is to energize. They were waiting for that component in order to safeguard the transformers not to get bent when we just energize the line. However, the way the honorable member we interact, I would like to encourage you to continue so that we look into this so that your constituency and the entire area, as I said, that one of the pillars is ATM, the T, tourism. So you are hosting a lot of tourists in your area, and we would want to work hand in hand with the Minister of Tourism, but also the entire MDS, so that we can fulfill the vision of His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, access to electricity. But not only access, but affordable, reliable, sustainable electricity. I thank you. Much Honorable Minister of Energy, there's the South. I picked two from the opposition side, now pick two from this side. Thank you. It's the South. Speaker, give me access, Speaker. Thank you. Speaker, First Deputy Speaker, and good morning. And thank you very much for recognizing the people of the South constituency to ask a supplementary question. But before I do so, Speaker, let me also thank the Honorable Minister of Energy and also the President of the Republic of Malawi when he spoke about electrifying centers in our rural communities. Some thought it was a joke, some thought it was a lie, but we, the people of the South, have come here to testify and thank the government, because most of the areas that we had submitted, we are now able to see electricity.
And also we had some transformers that were broken down by Kanyenda, Chimhando, and the likes. Speaker, today, after speaking to the minister and he promised to bring us transformers, we want to thank him because the people, they're able to do this, small businesses, barber shops and saloons. We say thank you because the people have got electricity now. However, Speaker, I would like to ask the minister because I wanted to ask how soon should we expect MAREP 10? Because we've got areas like Chiluzi Trading Center. This is a fast-growing center. The chiefs right now, they have mobilized themselves. They have got the bricks. They are constructing a police unit. And also the Minister of Lands has promised us to give us 5 houses there. Speaker, we have got areas like Chikuse Trading Center. This is a fast-growing trading center that is also expecting electricity. And there's something special that happened at Chikuse Trading Center, Speaker, some 34 years ago. That is where I was born. So, Speaker, you see, it's historical. It's where I come from. It's where I was born. Speaker, we want to ask the minister, how soon should we expect? Because we're eagerly waiting. Even the people of Mazumbi, when you go there, Speaker, we have built a very beautiful, magnificent health center. It needs electrification. But in the process, Speaker, you see these poles, they don't travel in the air. They travel on the ground. So from Chiluzi going to Chikuse, we know Mpango is going to be included. From Chikuse going to Mazumbi, we know Nakaona is going to be included. From Mazumbi going to Kanyenda, we know Ndembo, Chiwamba. Thank you so much. Speaker, you know, Speaker, the reason why I have to emphasize on these centers, you know, you have got these small wannabe politicians that they would come in the community, immobilize the chiefs and tell them I'll bring electricity. And he's just an aspirant. And Speaker, I'm the one who is in charge. So you see, these wannabe politicians, Speaker, they think they can outsmart a classic politician like myself, where they'll bring the chiefs and tell them, I'll bring electricity. Speaker, I'm the one who is in charge as of now. Whether they like it or not, all the way to 2025. And Speaker, 2025, I'm in this house. So if they think they would outsmart me, going and speaking to the chief, no, tell them easy. Speaker, the Honorable Minister of Energy, I'm sure he's going to answer me accordingly. And I'm very thankful. He's a brother of mine. He even comes to Chikuse, Speaker. Speaker, I'm happy. I'm happy, Speaker. Thank you. I submit my question. There's South, let me assure you, you are coming back. The way you work hard, you are coming back. And all of you members, you are coming back. I speak a blessing to all of you. I've seen you to Ottawa, but let me recognize Lilongwe South because I made a commitment that he's been requesting to ask a question. As you're asking Lilongwe South, you've been at Lilongwe yourself, near Shayona. So you may ask on behalf of the Deputy Speaker about Lilongwe. You've been there yourself. You also ask him about Kapinya for a transformer. So you ask on behalf of Kamacheni. Thank you so much, Lilongwe South. Thank you so much, Honorable Minister of Energy, Zimvere Mumtoro. But thank you, Honorable Deputy Speaker, for granting me the floor. My supplementary question. Switch off the old system, the old. Yes. Yes, thank you so much, Honorable Deputy I'm Speaker. saying, Lilongwe South, you've switched off the new system. Okay, cool. Thank you so much. So my supplementary question to the Honorable Minister of Energy is with regards to the power lines that were vandalized around Malingunde, Sinyala, Kaweche, and we are glad that the Honorable Minister came to visit the scene when the incident had just taken place. So the people around Sinyala were very excited with his coming because we knew that definitely with his coming, we would actually see the power lines rehabilitated in time. But it's been 2 years now. The power lines are still down. The power lines are still not rehabilitated. And the people of Zaranyama, otherwise known as Katete CG Plantation, as well as Zaranyama Keto Ranch, that were supposed to benefit from the energy along these lines, still without power. So I wanted to find out from the Honorable Minister when we should expect
these power lines to be rehabilitated. Thank you, Honorable Deputy Speaker. Thank you. Thank you so much, Honorable Member for Lilongwe South. I saw Kasungu Central standing. System is not detecting Kasungu Central. Use the audio system. Thank you. Thank you, Mr. First Deputy Speaker, for recognizing Kasungu Central to ask a question to the Minister of Energy. To start with, let me thank the Minister of Energy and the government for electrifying 3 sites in my constituency. These are Chisazima village, Kamala village, but also Kamel. However, we have had 2 problems during this project. Because of long delays between the time that the project started to the time that the registration was completed, we have suffered some theft of cables, especially at Chisazima village, and this has happened twice. Now, when I inquired with the contractor, it appeared that there was some problem to do with the payments due to devaluation of our currency that happened last year. Now, it appears that this problem has taken quite some time to be resolved, and therefore, during that time, the sites were in darkness at night, and security was a problem, and therefore, I wanted to ask the minister to help us at Chisazima village, which, as I speak, the project is still incomplete as I speak. The other issue that sometimes when the community provides security at a place where there's a work in progress, who pays for those guards who look after the installation? Is it the responsibility of the villagers, or is it MARIP or contractors who are on site? I ask this as a policy question because I'm sure that this problem must be happening also in other MARIP sites that are underway. Lastly, Mr. First Deputy Speaker, I would like to ask the Minister of Energy to speed up the commencement of MARIP 10. As you know, in some constituencies, we are lagging behind in terms of electrification of our communities. And on behalf of the First Deputy Speaker, I also wanted to ask the Minister to consider Lilongwe, which I visit from time to time in the Kasungu East constituency. But all in all, we are very happy in Kasungu Central constituency that MARIP 9 is proceeding quite well. And the sooner that you can complete MARIP 9 and commence MARIP 10, will be most grateful indeed. I thank you, Mr. First Deputy Speaker. Thanks so much, Jomba Kasungu Central constituency. Honourable Minister, as you respond, remember Lilongwe, you're still waiting. Compensations were made. Kapyanga polls have gone, but Lilongwe, we need the polls and the like. At Kapinya transformer, we're still waiting. Thank you so much, Honourable Minister.
Mr. First Deputy Speaker, sir, let me thank the honorable member for this South for his supplementary question, where he's asking my ministry to consider electrifying Kanyenda, Chimpande, Chiruzi, Chikuse, Mazumbi Health Center. Indeed, as I've said, that the administration of His Excellency, Dr. Rasas Makata Chakwera, would want to focus on health, agriculture, education. Time has gone where students at a boarding school can fold their clothes and put under the pillow in form of pressing their clothes. Time has gone for young ladies to travel long distances just to go and plait their hair. And even using the old models of hitting a stone on the fire and plaiting their hair. Because the heat of that stone is not regulated. And today, there are tongs and different dryers where small businesses can be operating in the constituencies without asking other hidden costs like transport from Toro Tava to Toro Boma, just for a salon. These services will be given to the people of Mazumbi Health Center. When women are going for antenatal, they are asked to carry with a mosquito net, a lantern, or a koloboy. And there are a lot of incidences which are happening at the health centers because lack of electricity. We're embarking also on off-grid solutions so that particular areas can benefit quickly as the goal number 7 of the United Nations, Sustainable Development Goal number 7, which says access to electricity by 2030, which is around the corner. And Africa has got 600 million people who are lacking electricity. Lilongwe South, supplementary questions, where he is asking my ministry to consider rehabilitating the vandalized power lines at Sinyala, Kaweche, Zalanyama. Mr. First Deputy Speaker, sir, and the August House, what happened in the Lilongwe South constituency, I take it economic sabotage. Because those who went to vandalize the lines, they used a bububu, a person who cannot speak.
He's the one who was cutting the poles, cutting the wires, stay wires, insulators. When he was apprehended, was taken to court here at Lilongwe, but communication was very difficult. They brought his family in order to use sign language to mention those who sent him to do that malpractice. We didn't yield anything. To make matters worse, which I would like to ask the honorable members, that this August House, this year, we passed the Electricity Amendment Bill 2024. Because the Electricity Amendment Bill, the Electricity Bill which we were using, it is the outdated, the 2006 and the 2016 Electricity Bill. I thank the honorable members through your office for debating and deliberating and passing the Electricity Bill of 2024, where the penalties for those who are destroying the electricity equipment should face the law. However, the issue of Dzalanyama, the NGOs also came in trying to advocate for this damn person, that we are infringing his rights. Where I would like the honorable members in the August House to take and to guard the transformers and the equipment of electricity jealously. Many people in our homes, they are using the gadgets because of the challenges which are there. They can't go to the hospital every day. Those who are on dialysis machines, those who are keeping their medicines in the refrigerators, we need to safeguard and to guard jealously these electricity equipment. However, we are still negotiating with the NGOs who were supporting the culprit so that we can move forward and the people of Dzalanyama can see electricity soon. On Kasungu Central, similarly about Chisazima, indeed I went there and I met the chief. It was sympathizing with them and the honorable member for the constituency, Kasungu Central, that indeed vandalism is bringing us backwards. And the issue which he has raised about the contractor or the villagers, I would like to assure the honorable member that a contractor who is doing his works or her works in that constituency bears all the costs of his employees. But sometimes villagers, they want to show gratitude and happiness by giving some food or extending the hospitality, which we can also not deny them. But most of the things, the contractor should bear the costs because it is his contract. I'm very glad that he's looking forward for MAREP Phase 10.
And on your behalf, First Deputy Speaker, sir, on Saturday and Sunday, the ESCOM Central Region was rehabilitating the lines from Dowa up to Kasungu because Shayona has got new equipment and they need additional 15 megawatts in order to operate their machines. We're looking into it as the administration of His Excellency Dr. Lazarus Makata Chakwera has got a grant from the European Union Development Fund envelope to a tune of 80 million euros to rehabilitate the eastern backbone. So the eastern backbone starts from Kota Kota to Chinteche, and then to go to Chinyama substation, where we are going to rehabilitate all wooden poles into steel poles. And the good news is also still coming to the people of the north, because this exercise will go up to Bwengu by rehabilitating the transmission line under the eastern backbone. So these areas which are within Shayona cement factory will benefit from this additional power, which will be energized to that power plant or cement plant. And let me assure you, Right Honorable First Deputy Speaker, sir, that the Voyage Trading Center have taken note, and within shorter period would give you the transformer. I thank you, First Deputy Speaker, sir. So much, Honorable Minister. We now go to questions under Ministry of Water and Sanitation. Question 359. There is a point of order, Tolotava. Right Honorable Speaker, I'm being recognized and I was waiting for you to give me the floor. Noted. Question 359. Shisi East. Honorable Deputy Whip, extension of time. Yes, Right Honorable Minister. Speaker, I rise to beg that we waive this relevant standing order in order to allow question time to continue after break time. Thank you. Thanks so much, Honorable Minister. Honorable, there is a motion that we do vary all level standing orders in order for us to continue with question time after a healthy break. Those of the opinion say aye, and those of the group say no. The ayes have it, and the motion is carried. So we'll take a healthy break and come back at 17 minutes past 11. House suspended. Come back, we'll start question 359 from Mchinji East. Thank you.
Welcome to the News on Zodiac with me. Kibando chanu chiriti ambuye dinumfumo sikolindi numunalipana tolimbalo sagwedezeka ai kibando chanu chiriti ambuye dinumfumo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo ambuye ndinumfumo ngasaukelero kirindi mulungu mawakumpaladizo tizadala nditu angati nyoze maka kirindi mulungu kubaladizo kwake tizadala nditu chitozingato pese kirindi mulungu mawakumpaladizo tizausa nditu moyo unga wawe maka kirindi mulungu kubaladizo kwake tizadala nditu kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo ambuye ndinumfumo alipanda tolimbalo sakwedezeka ai kibando chanu chiriti ambuye dinumfumo sikolindi numunalipanda tolimbalo sakwedezeka ai kibando chanu chiriti ambuye dinumfumo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo ambuye dinumfumo ngalemere maka tirindi mulungu kumbaladizo kwake tizafika nditu tingachuke maka tirindi mulungu kuchiweruzo kwake tizafika nditu ifeso alaliki tirindi mulungu kuchiweruzo chake tizafika nditu inuso andende mulindi mulungu kuchiweruzo kwake tizafika nditu kuyambira pamuyaya ambuye mulipo
kuyambira pamuyaya ambuye mulipo ino kuyambira pamuyaya ambuye mulipo kuyambira pamuyaya ambuye mulipo ambuye inu mfumu.
Zodiac Television subscribes to the Malawi Communications Act. The Act outlines standards relating to program content such as news and current affairs, music, and advertisements. The Zodiac Television editorial policy requires us to produce comprehensive, authoritative, and impartial programming, coverage of news and current affairs in Malawi and throughout the world to support fair and informed debate. If you have any complaint regarding something you have heard or watched on this station, please put your complaint in writing and send it to the General Manager, Zodiac Broadcasting Station, Private Bag 312, Lilongwe, telephone 01761227. For unresolved complaints, any correspondence should be addressed to the Director General, Macra, Private Bag 261, Blantyre, telephone 01883611, email dg-macra@macra.org.mw. Anzanga kamabwera akaita na ukokwe akangofika apo mukumaombera mmanja kusangalala nawo kwambiri kapena zoti pabwera munthu simukuona ngeli serious sindikuseka ali aliyese akangofika pakhomo apo amene omuyitana kunoko anthu mukumakuwa kuombera mmanja kuvina ine mpaka ndakwera apa mpaka ndayima pano mpaka ndipatsa maiki opa ndaombera manja sindikuoneka mwandionera pati mwandionera pati mukamapita pali kavitsi ndilibe nako ntchito apo ndikupatsani inu mwandionera pati pompa ndipepese Amalawi tiphunzire osamatsata zinthu zochipa. Zinthu zochipa pena umagula chowonongeka ngati chili choti ungoona pena suona bwino fa umakhala kutali. Bwana aja kugulitsa shoyi panali matikiti a VIP. Matikiti amene aja anadziwa kuti kudzabwera kamunthu kuti kuoneka kwake nkovutikira anthu mudzafuna kudzakhale kutsogolo. Kwa munachita makani kusankha kugula matikiti ochipa ndizo muluko izo mwaona davu la suit ya black out kutali kwambiri tili ndala asiso hapo kutali kwambiri eno mukusangalala mukundiona bwino bwino muone muthu akafotokoza kuti haya anavala Air Force ya black chani zibwino bwino masiku anoa mabanja sakudyedwa kutha chifukwa chani kalekale lijatu zifukwa zothera mabanja zinali za serious kwambiri osati zapanopa yayi foni ukayankhira kuseli bwanji banja latha yayi bwanji galimoto otsegula weka mesa nayenera kutsegulira banja latha. Ineyo tangoganiza nine bambo anga kulimba mtima kwa bambo anga anapanga zawo ndi mayanga anadikira miezi 9 kupita kuchipatala mphaso yake ndi kukhala ineyo kumabanja kumapitirirabe sinafanane ndi wina aliyese kuchimuna sinafanane ndi wina aliyese kuchikazi ndinangobadwa ndekha banja osatha taombirani manja bambo anga taombirani manja ino kodi paja makamera manisaombira nawe badabu akula ndokula mtima bwana bambo wanga ine analimba mtima anandilera undiphutsa skulu paka kufika pano paka ndakula ndine pano ndili kutsogolo kuno ndizabwino kwambiri koma enanu kungobadwa mwana kuti mwangosiyana naye mphuno simwathamangitsa mayi simwathamangitsa mayi wathamangitsa ka koma mumphunzire kukhala ndi mtima ngati bambo wanga. Ine kwathu chimene chinachitika kunachitika mistake chiwerengero cha mamembala a mbanja mwakwathu sichiwerengeka bwinobwino ndimapomboneza ndineyo nikaniopesa chisoni ndimapomboneza ndineyo adokotala kuchipatala analemba kuti
banja ili labereka ana 7 koma ife tikakhala basi tokatoka kumawerengana silimakwana 7 wina amadzakhala ka half pang'ono nkhani ijopesa chisoni ija inakuseka mweza ndikuona nkhani ijopesa chisoni ife tikamawerengana 1 2 3 4 imadzajama paineyo pa kuti tiwerenge ngati half tiwerenge ngati munthu olo ineso akandifusa tikuwerenge ndi mota amwere muli mosewu ndipakuyaka muli mosewu palibe vuto koma ine saname ndinasokoneza chiwerengero cha banja la kwathu lonse ndichifukwa chake panopa kwathu kwavuta nkhani mmene ndimabwera kunoko anandita nakumutse kunali zokambirana kwavuta nkhani amfumu ankolo anga onse akwathu ayitanizana pambali akambirana za ineyo kuti tikapanda kusamala za akulu awa akazamwalira zizativuta kokayika tikambirane kodi awo tizayike manda akuluakulu koma akambirana ndithu paka na meeting madrinki refreshments pamene paja nkhani yake kukambirana za ine akuti mmene alilimu sazapomboneza anthu tizayike manda akuluakulu mwana amakhala ndi ndevu mwina sizikuoneka mwana amakhala ndi ndevu ine ndikakandika mandana azizangaja ndikamaka akhoma kumene kujako zizakhala bwino kumene kujaoloza kudya zimene mapititsira mafana aja mapolichi ma ice cream chizindikiro ine sindingakhuti uku kubola kukuakuluakulu kumadya chinangwa gondolosi zinthu zopanda mphamvu zopatsa mphamvu ine mukandike kumandana mufuna zikakhala ndi njala ndi apapa ndauza kuti ine muzandike manda akuluakulu iyayi koma anthu ena ake oti amangokuona ndi pa TV mwina sanakuone ni live akazaona bokosi mwina azaona ngati mmalirowa mwina ndiopitirira si inuyo mwina ndi amwana kwambiri ndauza kuti bokosi lizakhale lalikulu kwina kumuzangogawa zipinda muzaona uku muzayika zovala zanga kwina akumuzaona kaya ndizofunda zanga ine zakhale pakatipa azalemekezeke kuti akamazati munthu amene amwalirayo wamwalira ndi zaka 25 izi zagwira ndizalandira ulemu mundimvera chisoni iso takuluakulu nkhani ndimvera chisoni ndiyabwinobwino ndikhani yabwinobwino akuluakulu ndisakunamizeni inuyo mwinamo mandiseka kuti awanda afupi awanda akafula amava kuwawa kapena tikanena amava kuwawa ine saname sindimva kuwawa ndikuuzeni mwina ndikumasuleni olo muti aninena muli mosemo sindimva kuwawa ine chimene ndimawinira ine nkhani yopalamula zimandithera bwino kwambiri ine zimandithera bwino ine tusindapiteko ku polisi olo ine kubera ndi foni nokundigwira ku polisi akubwezani amauza kuti milandu ya ana timakamba ku chalichi kapena kwa mfumu kuno timakamba milandu ya serious ya mada yogwiririra sono mulandu wa mwana ngati uyu sife kuno ayi mutithera mapepala pamene inuyo lokuti mungoba foni yanzanu simukafika kumaula ine sanga ndimange zikavuta kuli ndende ana kumpemba uja ine ndili sefu nditakupanga china chilichonse mmene ndingathere azimayi chondede ineyo sindinanene kuti ndikufuna kukwatira yaye atsikana makamaka mole munomo ndikumasuleni sindinanene kuti ndikufuna kukwatira chimene ine ndangofika apo handisamu tikwatire handisamu kamtundu kako kakamatisangalatsa handisamu tiberekere mwana ndi chani kulako kuoneka bwino mwana wanzanu musandiphere tsogolo mwaveni musandiphere tsogolo malonda aliwonse palibe amene sanapangeko malonda pamene aliye sanapanga malonda ena anakaoda nthochi kuli Zulu adakaoda chani kwina kwake zikamafika ku nyumba zimafika pena zina zimafika bwinobwino zina zimafika moonongeka pa chizungu amati damage nde inenso pulani ya bambo anga ndi mayanga kapologamu kawo kopanga tiyana damage nde ndine enawo ndabwinobwino ine koma mene mukuoneramo ndathokoza kwambiri zinanga ndilolwelo Kamenya aka Mr. Handsome zimene okhala ndi mantha apenga ntchito yanga koma ni ntchito yanga
Ladies and gentlemen, my name is Jadidi Zabo hapa UK Zodiera Zowinira. Voice ndi omwe isikuti sonda bwerekera pena pake yayi. Ndi voice yanga imene nditu. Koma nodaba kuti magaiza akabwera simo maseka bwanji. Okay, mwina ndiye sembali yaine kuti sitha bwanji. Nakonda ndabwera ndakazanga koma zavuta. Jimu indi mbuli so nditu mafunika madisi kumeneko nditu azipanga madisi kumeneko namulembera sonkujeni mputsa patai mu kumeneko kuti mwina akabwera kumenekoko abwere nditu ka modelo koma chimene ndikopa kwambiri ndikopa kuti mwina akabwera mabresa andilanda chifukwa mabresa ndi ulemu wanu koma ndipereka ulemu mwapanga mbiri wina wake akuti yayi mwina akamba za ine kuti ine bresa yayi bresa si munthu aliyense mwina pano pange categorize kuti bresa amakhala otani ngati pa nyumba pako palibe magalimoto wana atatu iwewe si bresa uzichotse mweti ndiye wina kuti yayi ndi magalimoto atatu ndili mgulumo yayi ngati ulibe 1 million yongosoweretsa ina ake yongosoweretsa yoti ukamayichotsa kakaleta suzikumbukira ndoti ndiwe bresa wina akati ndi 1 million yosoweretsa yayi nakapitabe ngati sungapite kunyanja kukapanga boarding osati kunyanja kupita mwa CDSS kupita mama masana mabwerako yayi iweyo si bresa osati kupita kunyanja basi mwa CDSS umene kuja kupita kukabwera ndi mchenga umene kuja kuti hayi ine ndi bresa hayi iweyo si bresa sudafika pa bresa komanso bresa kapita ku moweti fridge mweyo na fridge ija imakhala ndi elastiki fridge amafuna kuipasa busy fridge kutsegula kuipasa busy elastiki uja kusiya kumata amene uja usiya kumata kusiya kugwira elastiki uja basi chitseko kungokhala chonchi ameneyo ndiye bresa amene mata amene ndi bresa komano ena kumanena kuti yayi mkazi wa ine sangaende ndi bresa foni yake ndimayigwira by soap azibale anga bresa samayemba foni alibe nthawi yemba foni amapatsa wanjinga uzangoona foni ya mkazi wako kungopeza namba la wanjinga ameneyo ndi bresa ufune usafune bresa amanguza wanjinga muimbire foni ndi amamwimba foni akufunani kuno basi ndio ukapanga tsoka bresa yonso mashares yake wanjinga yonso mashares yake ndeva nova atsikana ena aona kuti kuli ndalama ndikolo wa chikangawa amwene chikangawa ndimene avuta kwambiri tsopano kuwapeza mtsikana mafuta odzula minga zakanungu zokha zakanungu bwanji akuti ine rumutuma ndivuta nanga pana doyo nanga ino bwanji simamufuna azibale anga kumati koma bade minga zakanungu sizikubaya iweyo mafuta odzula kanungu ekha minga ndi amuna soshota muwapangiranso mankhwala bwanji ndapita ku nyumba fika kusiku kwa bedi ndapeza botolo la sobo muli ka munthu mama bwanji akuti nawika ni mbotolo mnandika mbotolo ineyo mafuta ali ndina akuti nawika ni mbotolo ndi namutenga tsopano mkazi wangayo ulendo kwa singangayo ndakumana naye ndamuyika makofi mene kuja kumfusa bwino bwanji ine nali business ndi namuza kuti ine kundika mbotolo sindikukana komano unakandika mbotolo la jini chabwino la jini azibale anga botolo la sobo ngikakhale botolo la sobo ndi namuza kuti ndiyose mbotolo la sobo undike mbotolo la jini andike mbotolo la jini akandika mbotolo la jini muja athemosoka mowa pang'ono kuti ndili mbotolo koma nziledzera ndikamayenda apezoneka kuti awo ali mbotolo koma nziledzera zinthu zavuta zibale anga ntchito nayesa koma zikuvutavuta napeza internship ku 43 kwa mzungu anthu kumadabwa kuti ku 43 kwa mzungu internship ya ulonda ndithu inali ya ulonda nditafika umene kuja ndakapeza galo wa chizungu kuyankhula ndi galo wa chizungu zimavuta galo wa chizungu ndi wanzovuta kenako madzulo ako anando dabwa kuti galo alowa nyumba ndati iyayi ine ndigone panja galo agone nyumba ndapangaliza ine mwamwayi ndi friend wandimenya ma connections ku G4S pamene mukuona panopa ndine wa G4S womba ni manja ndapeza ntchito
komano ali ndi maconnection amphamvu chifoti galu wakenso wampezera ntchito kuchifukwa yesu komwekonso. Ine ndi galu wakeyo panopa ndife mawikimeti sopano. Abale anga ndikaona galu anzangayo nditi ndineyo ndife akuntchito ndekuti ndeni mwana ngati sale ndi ofanana akuti galuyo sale yake ndi ambiri akundiposa. Chinkanza kedi anthu amalimbirana kuti apite ku Israeli. Amene apita ku Israeli aja ndi mwayi. Magraduate tuli kulimbirana apita ku Israeli. Kukalima tikusiya minda mkasungu muli minda koma anthu Israeli kumalimbirana. Ndiponso kumabisa za ku Israeli. Koma zandulidwe ndiye kulengeza paliponse zandulidwe. Ayi kaduliseni, kaduliseni za ku Israeli kulisiya. Munava zandulidwe yake sana amva apali anazimva. Koma za ku Israeli anazimva. Napita ku immigrations ndi nakapempha kuti ndingofuna passport ya page imodzi. Ndingopita always akhale ndi chikuto ndingopita kunjako basi ngakhaziwe omweko. Andikaniza nati chabwino. Nati sinimafuna kukhala nzika. Anthu ambiri amati kumalawi kuno somansangalatsa. Kumalawi kuno somansangalatsa. Koma mati chaunzika cha ifeyo cha kumalawi kuno nchopanga challenge. Boma nena kuti chaunzika chizipanga expire. Unzika wa Malawi uzitha chikapanga expire chimachitika ndi chani? Kwapangisa linyutu kuthamanga. Koma mukakhala kumbali ine sinifuna kukhala Malawi, sinifuna kukhala nzika. Koma chikapanga expire mapita kuti kuthamanga. Kwapangisa linyutu cha unzika ndofuna ndikhalebe Malawi. Ine ndachokera apapa nali kunzimba ndimakhala kunzimba kumene ndimagwira ntchito. Koma mmene ndimabwera naona chikwangwani cha solar pieces. Ngati alipo amene amagwira ntchito solar pieces chonde kauzaneni kuti zimene zijazo sapanga advertise ligula. Mpaka na advert solar pieces zimene tikudya. Azibale yanga advert ya solar pieces itipindulira chani advert ya solar pieces azibale yanga. Nde izi zomapita mahorero izi mahorero kamwa mowa izi tikafika chonde kumafusa napita pena pake kamwa mowa ndamowa ndifuse bilu anduza kuti mowa umodzi 7,000. 7,000 nde ande chabwino nde ndinapempha kuti ine sinimadziwa singapereke ma 1.5 amene mapereka aja kuti aya nzosatheka. Kenako nauza kuti kapena ndikaode mowa ndikubwezereni akuti aya nzosatheka. Nde nafusa kuti kodi munthu akadya akalephe kulipira chimachitika ndi chani? Akuti amatsuka mbali. Nde nati inenso ntsuke mabotolo. Ndadabotsuka mabotolo andikaniza. Ndachoka pamenepo ndati okay ndipita kwa sing'anga. Nde ndapita kwa sing'anga kwatenga mankhwala. Mankhwala amene ndatengawo ndoti ukamwamowa 5 bama namona ngati wamwamowa umodzi. Nde ndinapita bala yoyamba zinatheka, bala yachiwiri zidatheka, yachitatu ndadabwa kuti barman akuti yayi wamwamowa mbirimbiri. Ndamwamowa mbirimbiri akuti ndati chabwino koma ndalama ndilibe. Ndimenyeni mene paja ndimenyeni. Ndi ndinabwera kwa sing'anga kwamuza sing'anga kuti ndinapita kwakuti ndinapanga deal ija koma zakanika mpamene andiuza kuti unakamwa kuti ati namwa kuti 23 akuti amene ujaso ndi customer wanga. Nayeso amatolera kafolo kapamwa umodzi. Ndi ndati unakandiuza. Nde basi choko amenepo ndapita ku chalichi. Pita ku chalichi mapemphero ambika basi malilime ali nkati wina wake wandigwira pa shoulder akuti munthu wankulu lero tumuyenda. Ndati ndiyenda akuti lero tumuyenda. Ndati chabwino nsapange makani. Nkapanga makani aziti anchamowa ichi. Nde basi andipempherera basi. Mama wamene ndimapita ndigwire mmatumba ndalama mulibe. Ndati anati ndiyenda. Nde ndayendadi. Ena amafusa kuti kupata kukomeda apanga chani. Ine ndine graduate nali ku Masache driving school gala yanga kunabwera traffic zomwe kwambiri. Nkhani isiyonama, nkhani isiyaboza, nkhani ndi enieni tonse tili pano tikudziwa kuti mwamuna ndi mbalame.
inu tivomereze lero kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi galu, mwamuna ndi mwana, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga ndipo saundika. Chimene amafuna mkazi mpaka na lero sichikudziwika. Ukhaleko pa khomo siku limenero umva kodi lero mpira kulibe eti? Ukamwe mowa wala kwanso, ukhale osamwa mowa umva amuna osamwa mowa kukonda akazi kwa basi, popeza yeyu ndi gaga ndipo saundika. Tivomereze lero kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi galu, mwamuna ndi mwana, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga saundika. Udye nsima kwambiri siku limenero umva inutu ku Ethiopia simungalimbe kudya kwache kumeneko. Udyenso sima pang'ono siku limenero umva wadya kale kwina eti wakhuta, uzikadya komweko kumene amakuphikira zabwinoko, popeza yeyu ndi gaga ndipo saundika. Tivomereze lero kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi galu, mwamuna ndi mwana, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga ndipo saundika. Uma mupempha mwachikondi mkazi wako kuti akazi wanga nyimbo imodzi sachezera gule, ndipo achipatala amatiphunzitsa za 6 food groups kudya mwakasintha-sintha. Tiyeni tisintheko magonedwe alero akazi wanga umva uli ndi chibwenzi eti. Waiona kuti style imeneyi kodi chagada cha nthawi zonse lero chatani? Nchifukwa ndi kuti mkazi ndi gaga ndipo saundika. Inu tivomereze inde kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi galu, mwamuna ndi mwana, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga ndipo saundika. Amadandaula mkazi wako amvekere amuna wanga, kale tili pa chibwenzi munkandigulira mphaso zosiyana-siyana, koma lero ndikwatilire ni mphaso simukundigulira. Chifukwa chani amuna wanga? Ndipo iwe siku limene wapita kukayenda mtauni umati lero mkazi wanga nigulire mphaso, ndipo umagula mapanti kuti ukamupase mkazi wako. Kufika ndi mapanti kunyumba kumupasa mkazi wako ndi pamene umamva akuyankhula amvekere. Mapanti tu amene mwagulapo sali mufasho masiku ano. Kodi inu amayi mukuganiza amuna anu aziwa bwanji mapanti amene ali mufasho panopa, popeza siku ndi siku panti imene amaona ndi yanu yokha basi? Nchifukwa kuti mkazi ndi gaga ndipo saundika. Lero tivomereze inde kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi galu, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga saundika simungamukwanise. Amadandaula mkazi wako amvekere amuna wanga, ziko masiku ano likuyenda ndi fashoni, anthu akuvala zovala zolingana ndi fashoni, anthu akuchita zinthu zolingana ndi fashoni ndi mmene nyengo ikuyendera. Ndipo siku lina ukuyenda ndi mkazi wako mtauni mumadusana ndi sikana wina, iwe uli ndi mkazi wako mukuyenda ngati sosholo, mkazi wako apa iwe apa mukuyenda, mkazi wako apa iwe apa mukuyenda ngati sosholo, umadusana ndi sikana wina, ndipo iwe mamuna umatembenuka umuyang'ana sikana uja, ndipo pamene umamva mkazi wako akuyankhula ali kumeneko kumuyang'ana kumeneko bwanji? Kuiwala kuti zulo uliwakuza yekha kuti uzimugulira zovala za mufashoni, ndipo iwe kutembenuka kumuyang'ana sikana wina uja ukufuna uone mmene wavalira za mufashoni sikana uja kuti ukamugulire mkazi wako uja. Nchifukwa ndi kuti mkazi ndi gaga ndipo saundika. Lero tivomereze inde kuti mwamuna ndi mbalame, mwamuna ndi mbuzi, mwamuna ndi mwana, mwamuna ndi mphepo, koma mkazi ndi gaga ndipo saundika. Ntakuru nna ilembelela makuva umahame, ntakuru nna ilembelela makuva umahame, mowe oseliwa umahame nko iwo uno masozi nyo, jambureni oseriwa mokara na bwanji, kamzuguzeni akwile okomana misozi nyo mwilamponi, inumeli fakalonte mvo mwilampo novirikana, antu ona kinakona uyene erete muntu, kukara ni tigalaga ekoveyo kulumela ni ula. Kina mwacha muntu wa evenyihe okivenya ya motikani ya kampani ya moche alimoyonu nka opana kanyimbi munyapa alivatavene kaambia yokwiri elolova no okota okitamala kakatiwe na pointa ole mwakanyile mpani mwenyu masozi nyoki na nomi inu makobirare akayare nyuare ari antu ovuruvuru akakayatene ani ina muntu ikara ni mareta ezi aikare ni makobiri mwirampone
osukulu ole kiloeme kisangarala vamara arina mwana nkwadhuni ai edhuru amoye kuona myoyo kukara ni chigalaga. Chala changa ndidapusa ndidakula kuira chala changa pokuvika mwingi ati kufuna kugula ufulu kufuna kugula ntendere andale amabungwe ndi amipingo atandinyenga kuti nkavote ine osaziwa kuti kundinyengerera konse kuja anthu akudali kufuna kukwanirisa zofuna zawo. Ndidakulaulisa matanda kucha iwe chala changa okaponya voti pa 20 May 2014 chosecho ine osadziwa kuti abwantasa yawa akakata yawa agulugunyinda yawa inu anyapapi yawa anthu amangu khumba kukutisa mimba zawo. Chala changa sindinkadziwe ndikhululukire ndapota kuti chisankho chapatatu chija anthu ufe tivota masiku atatu ndipo azalamula wandindoyo ndi mawu audindo kuti kuwerenga mavoti kuime tivotenso pakatha miyezi 3. Sindinkaziwa chala changa kuti chipani china chizanyanyala kuti chatulukamo ndikusala zipani zikulu zitatu. Kenako bungwe loyendesa chisankholo nkuzanena kuti lizalengeza zosatira pakatha masiku 30. Chala changa ndidakulakwira pokuvika muinki. Voti yako iwe mphawi. Voti yako iwe mphawi idausa mapiri pachigwa mukomesa holo kublanta ya iwe kulibe mainjakishoni ya kuchita nyomi kundondozana makoti iwe udadesa chalawe atathana nawe nkukutaya uko popeza zitatentha kudalibe kufusa iwe chala changa udavotawe kuti zosatira sizi kuyenda bwino mukomesa holo muno titani. Chalo chose mitu idayima chala chamba mpaka voti yako itausa mapiri pachigwa ife tidali tili ndwi nkozo nkumango zitulukira okha ukumitima yolenguka ili ti tuloti sakugona ngati tikudikira kusankhidwa kwa papa wa Ekereziya Katolika oyera kulindira kuti mwana wa mwamuna Jaji Kenyatta Nyerenda athuza bwanji mitima ya mtundu wa Malawi. Koma abe chisisiracho poundana ndi mapi ankhwenzule ndi akadzizi polira teteli mitengo ya poza nkhula ng'ona na mandu akatundu mmazi mwana wa mphongo Jaji Kenyatta Nyerenda adabangula moshomola gwape ndi mkondo wake wa ulembe kuti iwe meki tango sirizisa nyama iposenda zipwizazo mbale Amalawi atopa yawa. Chala changa nkukuza kuti andale osimbwa aja pa usiku wa pasate May 2014 adakhumbira Jaji Kenyatta Nyerenda atakhala mkamwini wawo. Bere udayamwa iwe mwana omwamuna Kenyatta ndilo dala mbamba popeza kukada pandaonga wa mawu ako Malawi akadakhala atabwata moto mukadanunkha Malawi muno mukadafululidwa mowa unyunya muno mwinaso pano tili yavi ku Mozambiki makombola paulira totoli ngati chimanga popukoni pokazikidwa nchiwaya pa moto. Mwezi wa May 2014 ine sindizayiwala mpaka analiti inu zona mulandu nkumazengedwa mkati mwa usiku ngati wa munthu ogwidwa ndi chigololo nyumba mwa mwini. Jaji wanzeru wanga Fumu Solomoyo kuzenga ndi mauli guu mabuku wake amalamulo akuchita kuunikira muuni kuti chigamulo choperekedwa anthu akhale ali mtulo nyumba zawo. Jaji Kenyatta Nyerenda mwana wa mwamuna ulimba mtima ngati nthiko polowa munkhali obwata bwatu kuti chubwi. Mwezi wa May 2014 udandionesa ine kuti ndale si masanje ndale si pada si jingo janga bode breaker ayi ana amene mukukhumba ndale inu mudaziona ni masiku wa maso anu pasate May 2014 kuti masewera ocherana nkumalikhanawa ngofuna miti yowira osati abwata phungu kuuzani. 2014 idationesa nyekwe nkumaganiza kuti 2019 ikazafika chala changa sinzachivika so muingi koma 2019 itafika adatinyengereranso andale aja ife nkukavota chisankho cha 2019 kusokonekera kukavotanso 2020 chisankho chakabwereza. Pano chaka chamawa tikufunanso kavika chala muingi tikavotenso nchifukwa ke pano ndikukuuzani Amalawi nonse muli muno kuti chaka chamawa chisankho muzavotere president wa independent amene azakhale Rafaelo Sitima. Inu kwathu ndiko nkuno ku Malawi dziko lathu ndi lomwe lilinga ipecho tani kwaweni nkuja kudye santhanga dzungu kuli penya potero ingakhale tili nyoze litinyase febe dziko lathu lomweli
anthu ake ndife amene amalawi yoti tikadya mpunga timati dzulo ndagona ndi njala sindinadye, tikamwa fanta timayang'anabe mbotolo kuti tione ngati alimobe, kuti tigule chipisi timayenera kuti tilawe kaye. Ifebe kwathu nkuno kumene ukatenga ndalama pa ATM koma uwerenge kaye ngati zakwana, toothpaste winalesi timangoti ndi Colgate, kukaphikidwa nyama ya nkhuku anatima apasa zipalapasiro ndi mitu. Ifebe kwathu nkuno kumene ukasamba mama wakwathu kuno umafusidwa mafunso kuti kodi lero mukuchokapo. Inu galimoto ina iliyonse yabwino ndi benzi imeneyo, aliyense okula mimba ndi bwana, aliyense oyera ndi okongola, ukakalamba kuti ndiwe mfiti, ukagula chigayo chako ali waphera munthu, ukachepa thupi ngati langa ali ukuvutika, ukanenepa kuti ndiwe na madya bwino, ukagula bread ndi sugar umafusidwa kuti kodi lero kwanu kuli mapemphero. Majalini kapena zopaka paka zina zilizonse pa bread ndi stoko ameneyo. Sikwashi winaliyese ndi sopo winaliyese wa powder ndi safu. Ifebe kwathu nkuno, kwathu ndiko nkuno ku Malawi kumene chibwenzi chikamatha amakhala matatalazi. Nthawi zambiri chibwenzi chikamatha ku Malawi chimakhala chidani cha moyo wonse. Nanga taonani kutha kwa chibwenzi cha ku Malawi ndi ku America, kutha kwa chibwenzi ku Malawi, mkazi ku Malawi. Yoma zona ngati ndiwe mwamuna iwe. Taonatu amuna ife palichani apa. Ikakhala phone umagwirisa amose walero yonongeka charging system imene umachita ku booster. Iwe ndiende ndi tuyendere yako isova. Iwe ndine chibwenzi chatha. Mwamuna ku Malawi. Kodi iwe soma zona ngati ndiwe mkazi iwe. Tamuonani hule galu mbuzi kunyasa nkhope ngati kumanda. Iwe ada kufusira ndi ndani iwe maso nangu ziperekera weka iwe kuda ngati blackboard. Koma kutha kwa chibwenzi komweko ku America kwanza tu chibwenzi chikamatha mkazi ku America. I'm sorry darling, you are such a loving and caring guy, but I'm afraid this relationship can't work anymore because I'm dating another guy, so I don't want to hurt your feelings. Goodbye, I love you. Mwamuna ku America kwanzatu. It's okay, I understand. Go where you think your heart belongs. I'm wishing you all the best. Join me for lunch tomorrow. Bye. Kodinu chibwenzi chanu chidatha ngati cha ku Malawi kapena chidatha ngati cha ku America. Inu kwathu ndiko nkuno ku Malawi kumene anyamata ku Malawi akamamufuna nsikana chibwenzi anyamata ake amakhala pa chinchito. Nyamata wa ku Malawi akamamufuna nsikana chibwenzi nyamata phone akaimba waimbanso. Nyamata phone akaimba waimbanso. Text akatumiza watumizanso. Kulimbana naye mwana wa nsikana akutelera ngati mulamba. Koma nsikana uja akangoti walola. Nsikana uja akangoti walola. Kumulola nyamata uja chibwenzi. Nyamata wa ku Malawi amene ndi danziwa ine amamupempha nsikana uja kaye. Amvekere ngati wandilola ndi mtima wonse tandisimikizire ndilimbe mtima ine. Undisainise mupangano la mgwirizano. Koma nsikana uja akangoti wapepetulidwa. Nsikana akangoti walozedwa. Kungomusainisa nyamata uja mbuku la alendo. Kenako nyamata uja mumamuona zii. Phone ija osamayembaso ngati kale. Matexti aja osamayankhaso ngati kale. Atinanga chipani chimapanga be kampeni chitalowa kale mboma. Zikomo kwambiri. Achikabudula muna wanga zankisa masukana achikabudule nende kuona nsana wa njira lero anga masanza ndongokale mu mpango ine ndikupita ndinede chisiro masopano kumachipira achajabale yanga mandiwerenga chalakanyane chindikhambi ndakula kuona achikabudula ndimayesesa kumakupinyana ndi padzoti kufika galu nkumponyera kumakuwazirani mitama kuti mwina tidzakalambirane koma mpadera chikundidenya chososolera pansampha ine ndikuona kusonyeza kundiderera chikhalekhale siku namazanendenyesa kwa mahule ano ubwanji nzipereto zidakali m'maondo chakoma bwanji isembwera chikabudula chochita panterete dzuwa lili gaba liwombo mkulukulu vumba banja lanu ngatiyo ndithuura nthapatsekera munakadziwa kuti mwezi satongera mkanda chikabudula sibweze mukwaulapola wa dziko lipolikolopola buluku masanasana chimwadapataalubabauyausamenyama mbanjali ana ndiya wangu tupika ana tsempo ndi mchono mwanumo musaiwale kuleba kuja ndinkafuna kufa nsipuli kukamwa mpaka nakuchitira kumpeni chifema ndidi wanu onyansawa
lero nkumandichita nkhanzatera amuna wanga achikabudula zonsezo mudayiwala poti mtama koko ndine tilipa tikumwa mapiritsi otalikitsa moyo koma chang'ala chimwenenicho ati kuthudzulira ndi mmowa masachirobo kawo mankhwala mukalandira komosamwa mwandondomeko zakuchipatala ena nkumakasinthanitsa ndi mtonjani wayaya mukafa msanga nkumati nzamu wanthu ngati muli mkanthu apa inetu sindziwa chomwe akaziwa amagomera pa inu zikakhala mphamvu kuchipinda nzochita kumwera mthubulo chipanda chiponde chaulerechi kuchipatala munali ndani inu taugwirani mtima kuti tisamala nawa mukuti ayi kapena kuvomereza kuti tili nkachirombo tifatsa iso koma kumangofesa basi mthumba mukabowoka ndi pakhomo tondoviro ngati uchitsani zungulira khonde nkamakulangizani mumveke chintupe ndakuvomereza ngati zenizeni makuru ako aliyambakata ngati vuvuzira ati kumvetsera chonsecho ndiwe gonthi ukazipeza ndalama ndiwe sagwirika chiteze galuluma ndi ubweya basi ndikupita ndalemba mtima monga mfita ikazi chikumbu mtima chidaphetsa njovu chikhalekhala udzandikumbukira akaziora amakukonda chifukwa mmakusambitsa nkukuchapira wandipatsa matenda ziko mkosomathala zonse kuti chauta sataya wake udzandisirire tsiku linantalipata banja lolozeka mchala sangakandikana amuna mphamba ndi omweyo ndimenda nawo kaya ndiwasatala pakinzanga tikatengana bola chikondi ndi mtendere mu mtima ine tusikuti ndinakalamba kuti chokoma chidagwera mkati ndakalenso usayamba kusachita zibweziku sikupusa ndimangokupatsa ulemu nanenso ndindobadoba othina tuzifunsa nzako usachite chikhosi khoba pangati nswala udzindiyang'ana wapo usatolera koma kautunga sukali wake tsandu mbombo wako tsiku lonse kudya kuchimirire koma ngati uli mamuna atubwera uone ndikugulule mano okhala ngati mfuko nanenso ndine njoka mudzi andikire mkuzendewere tione mawa lino ngati ungapalapate mmathaveni ndine munthu wopemphera musandiyankhulitse chikunja mwandilaka achikabudula basi ndapita mukachita chiphazi ngati makha mwandiyalutsa mayi sindingayankhule chilichonse poti ndakhala ngati fiso ogwera mbuna koma ngati ulendo opitani mayi mukafike bwino mwandiyalutsa ndipo anthu adziwa lero kuti ine ndavumbwa ine okhala mamuna wanu kundivula kundisambwa zachonchi kundichititsa gomberere pataone ngati pano kutachita kundimira pachulu nkumayankhula ndi manja ndithu anthu onse aveke zitsakano omwe kuti amayankhulidwa anu ine tuza kuti kunja kuno anthu amamwa nchape kuchipinda ine sindinkadziwa ndipo musayiwale mayi munandiuza ndinu nomwe kusakhutitsidwa kwanu ndi mphamvu zanga zachilengedwe chili kwanzako nkumati chigwire nyanga kwakundeta yani zandinyansa nanenso ndiyankhuleko zisamakomera ambaye kumenya abambo akabwezera nkumati nkhaza mpaka nakuvikiri musapoti lero lokha undidziwa kuti ndine chikabudula beulani usamangondonera nkodi pagulu pano sungandiyalutse kuti ine mama Malawi pokhapo walipalamula boma mphanga nkhani imene ndiko kampakana kumabungwe wo wandiphera ufulu wanga komanso ndionongera nsika kokazi amene amandifira dzipitani mayi mulibole mwakangeni kawiri nkamadya kuchimirire sumbo mbo modziganize ndi maphikidwe ako ine tusikuti ndinakalamba kuti zabwino zidagwera mkati ndakalenso usayamba langa ndifunso kuti ukapitiriza kumukondabe ngati mwakondana chifukwa cha chuma dziwani kuti chuma ndi mchira wa khoswe chimapululuka chimene chomwe nanso kudyedwa ndi njenjete chikakhala chuma cha makolo sichilimba chimatha ngati makatani chikakhala chuma chokhwimira nokhaso mmadziwa kuti chimakhala ndi malire mwatsoka ndalama zakutherani zinthu sizikuyenda bwino kodi mukapitiriza kukondanabe chibweziru ndi masewera chabe pa mchenga pongoyesera zida chikomerenji chibwezi banja likunama walira mvula walira matope wafuna banja upalamula madando tsiku ndi tsiku zolengeza mbwerekete aja adati banja nkupitira adali ngataona mbamba kapirire kupitako ndiyo imakhala nyimbo ya namkungwi pa ukwati wako kodi ukapitiriza kumukondabe mukalowa mbanja kumayambiriro kumakhala chikondi cha moto nyengo za honeymoon kumakhala kusambira limodzi kubafa kuchimbudzi nkumakadikirirana madzi ochepa ambale nonse amakukwanani kusamba mu dziko la anthu awiri limenelo chikondi chitafika pa mponda chimera pang'ono ndi pang'ono mukayamba kumvana mafungo amphuno mkutu ndi mkamwa
chikondi chija chimayamba nokuzirala kodi ukapitiriza kumukondabe. Munakondana chifukwa cha maonekedwe ndi kudziwa kuyiwala kuti kunjaku kuli mashingozi amatha kunyenya milomo yonseyi onse mano pa mtunda nkumaoneka ngati ukusekerera, ukamabwera patali kumaoneka ngati gule wakamano mdani wa ng'ombe ndi abulu. Kodi mwatsoka zitakatero ukapitiriza kumukondabe. Ndi dziko tuyira nano lozungulira ngati mpira, lungalunga nkubadwa chilema chichita kudza kukulu. Munthu umatha kufa ziwalo moyo wako wonse stroke itakupophola, kukamwa dovu kumangoti chuchuchu ngati fisi odya dzoola, ngati nkhosa mamina fwentefwente chimfine chosakata, uli chikhalire umangodziyipitsira kusanduka bwezera ntchentche okulakula. Kodi ukapitiriza kumukondabe. Uchembere ukakuda mwanamkazi kumakhala kusambuka, thupi lonseli makanda ntchembere ngati wapsa ndi moto, pamtima mawere ali khwapha kufota lendelende ngati patapata, mahipi ndi mbina zinkadolola pa chibwezi zija zitaphweratu ngati chubu chophulika. Mwana wamkazi akungomveka fungo guu, mkaka wa mmawere ndi fungo losasa. Kodi ukapitiriza kumukondabe. Mukupita konkubanja atu atsikana, mwina muli pa chibwezi simudauzane kuti nzanga yamagwa khunyu, mwatsoka wina wagwera pa moto, ziwalo za banja nkupsa kusiya kugwira ntchito, nyumba nkumangokhala basi ngati munthu ndi mulungu wake, chakudza atu sichimba ng'oma. Mwatsoka zitakatero kodi ukapitiriza kumukondabe. Ngati mukuti yeya imikani mkono, ngati mukuti ayi imikanenso ni mkono. Kodi mukapitiriza kumukondabe. Niliwa Nyaruhanga we tiye tirutenge Nyaruhanga ku Malawi vindu vasuzga, tiye tinyamuke Nyaruhanga tuukema muumba okwantha nyinda, tiye kuchupeki Nyaruhanga pala vazungu amufumba what are you doing here, wamuzgora na mazaza Nyaruhanga, Malawi hang of poor countries enemy. Nyaruhanga we kamgoronthi kuvava, kamgoronthi kuvava, moyo wafikapo palije chikuzantha, palambulimi watitonda, vura utuvira kuko kuchanya, ulova ukutinya mwemwemwe, mabizinesi yainthe palije chanduro, tikwarangana waka, tilerenge mbuni wanawa, pakukola pakupapaska tirije. Chisankho chingavute. Pakati pakudwala Ebola sabata la nthunthu ndi kudwala kolera sabata la nthunthu mungasankhe cha. Chisankho chingavute. Mutafusidwa kuti mudye malezala kapena kuti mutafune masingano mungasankhe cha. Chisankho chingavute. Atanena chidrisa chanse uchikuimeni pamimba kapena kuti kasinja kuyendeni pamimba mungasankhe cha. Chisankho chingavute. Atalamula musambe mudramu lozaza super glue kapena kuti akuyikeni bomba mkamwa mungasankhe cha. Chisankho chingavute. Muli mtoireti, Baibulo lili yapo, mpukutu ama 5,000 kwa chauli yapo, mungapukutire cha. Chisankho chingavute. Malamulo a suti. Suti savala chivalevale, musasankhe umbuli pakati pa nzeru. Simukuyenera kuchita izi mukavala suti, osamavala sinika, nkhwayira, jombo kapena mapatapata mukavala suti. Kumaona zogula munsewu mukavala suti, osamamwa thobwa, chintuwisa, mbatata, chinangwa, izi zimachosa ulemu wa suti. Ngati wina akamba chogwesa phete, sekani mwa ulemu, osati mano pantunda ngati nkhanu, kugwanalo phete mpaka na misozi yayi zimapepusa ulemu wa suti. Musakwere njinga mkavala suti, kwelani galimoto, zilibe kanthu akupwetekani nawo mtengo, koma sutiyo ilemekezeni. Osabereka chikwama mkavala suti, katundu musanyamule mjumbo, nyamulani mchikwama cha laptopu, kaya munyamulamo miyala ndi sponji zokanyulira ku workshop, zilibe kanthu koma ona ngati mwanyamula laptopu.
osavala chisoti mkavala suti ena mmakonda mizuli musayerekeze dala kuvala mizuli mkavala suti osayambisa ndewu mkavala suti ngati wino wakuputani mumupepese ndinu zisanafike pogomphola na mano musakoze pasi pa mtengo kulavulalavula nzosafunika mkavala suti